Ya Wayir, ya Xizir, ma Zara derme, Sivas Zara derme. Dewa Pîle derme, nika vanê Büyükköy. Dewa Pîle Zara ra 70 kîlometre dûrî ya, waxto verên de na dewe ses mezrê ho bîyê, nufusê ho 200 xane bîyo. Nika anca dewe 40 xane wa. Zimistan 15-20 xaney dewe de manenê. Usar benê zêde, amnan benê zêde. Ma ve Dewa Pîle vancîme. Dewe anceme. Zerrê dewe derme, sar de qesey keme, dewe ancenîme. Ma ve xêr. Xêr bi selamet birayim. Namê to çik o? Namê mi Fatma wa. Çik o, no defter çik o to yazmış? No defter ay ke koto qurban, namê dînî yazmış kerd, o, hani sırayla işaretlemiş ken, danca. Kam ke bare gurete, nîya işaret erzena. He, he, işaret ken. 28 tenî koto ca. 38, 38. 38 tenî. Arde sima sare birnê. He. Tamam. He. 38 tenî bir orta qurban arde. Sare birnê. Ora demek ki sima ki a qurbanî kenê vila, nîyo? He, he, kîme vila, îşte milet ra hay ke nikote ci daîme dînî kî. Loqme dînî kî ma ayırmış kerdo. He, new tene. He, dînî kî. Çi pers ke, nê ke nêweş bî, cenî doman nêweş bî, bara dîn ayır rusune ta ayır dîn. Ma pêronik daîme, zaqa jukek marum niverdayme. He, jukek marum niverdayme. He, işaret ken pêronikî. Ha? Dewe dir an, 70 serr ke dewe dir an, meya xo dir an, meya xo pîyarê mi. Geçim o çi kenê sima? Geçim o emekli ra pîyê mi esta îşte. Heyra or geçinmiş bîme. Geçim ük ma çin o yanî. Arazî marazî ma çin o xora. He. Peki, to rê quwet bo. Sağ ol. Ma ve xêr. Xêr bi selamet. Namê to xêr? Namê mi Îbrahîm Osman, xêr amo wey. Sare bayramê sima kutlu bo. Bimbarek, bayramê to kî bimbarek bo. Vano, ti dewe de manena ya kî qurbet ra usar yena? Vallahi dewe de 10-15 serr mendane. Tenê biraz rahatsızlığından dolayı şanê xanimî bî rahatsız, ez bîyan rahatsız. Şimdi İstanbul, nika zimistan Hüseyin mi, usar yen mi? Usar yen ya. He. Van dewa sima çand xane, çand mezra estê? Dewa ma hewt tene mezra ma estê, dewa ma ra bağlı. Yanî namê dînû vaze to rê zahmet. Gey Baba wa, Reskan o, Şerkan o, Mulkan o, ondan sonra Dere Solu, ondan sonra Soğuk Pınar o, Dewa Pîla. Dewa Pîla. Bağlı Dewa Pîla. Nî Dewa Pîle, dewa ma Tuncelî ama. Dewa Pîle esta Tuncelî de, sima zon de. Sima kotî ra amê, kamcî aşîret? Tuncelî. Kamcî aşîret? Aşîret nêzono ya. Vallahi nika vaj. Çarekanê, kamcî? Ma Çarekiz anê. He, Çarek ya, het sima vanê ya, nîyo do çi, nîyo do çi. Hetê Pilemurî ra amê, Şênawur amê nam ke. Ya Dewa Pîla ama Tuncelî, Ovacık Dewa Pîla. He, Ovacık Dewa Pîla. He. Uza ra amo. Von waxto verên de ileri gelen na dewe kam bî? Vallahi ileri gelen na dewe ma zof bî yanî, pîlê dewe bî yanî, Turkolî rahmetli bî. Uşen Xozi bî, Hüseyin Tuncer vatêne, Xozi bî. Laqaba dînî vaze, to aneno ma? Çi kam vatêne yanî? Çi, ya zonê ma rind nîyanme pêsera. Ya Tuncerlerden Uşen Çavuş bî. Pêro, dew de eskide, dew pêro yine, pêro yani birbirine değerli bir, kıymetli bir. Geçimê na dew, birayê xo rê vajî, ma pêro emekliyim. Ma İstanbul'da pêrik devlet dairelerinde gureyni. Yani dewa ma de 160 hane esto. 160 hane xora ju lazek dew de manno. Sigortasız o. Ama hay pêro emekli, pêro sigortalı. Wexto verên de pî û kalkanê sima çi geçimê kero? Çi ramotê îtka, çi werdo, çi reçber bî. Çi ramitêne, ha? Hêgay ramitêne. Mal zof bî. Reçberîn zof bî. Reçberîn şimdi bitmiş. Nişkîna bijêrî. Yani jî torbe yem nişkîna bijêrî. Vay o. He. Ez vîyê perîşan, qanqal ard guretî, çal ard 500 xeta. Çal seker milyon 200 xetey. Yani 1 milyon 200. Çaya ke 15, 10, 15 xet bîye, bîya 90 xetî, bîya 100 xetî. Yani geçim oldukça zor. Emekliyim. Tere koya %42 dama. Vana nîdu pêr gurît birdî. Yani hala ma yaman o. Wes war be, Heq razî bo. Teşekkür ederim sima rê. Sima xêr amo, bayramê sima kutlu bo. Lan va çiko go, çiko go. Bonê pîyê tu, tu mi verde ge. Lala cayê min xo kî pîya rake ge. Kam ke wa ma şî vazo, destê xo yo raşt bire balî esna ke. Kam ke ma vaşê xo jî be tuyenî, yarî, yarî, yarî. Elze gelimden oso, weraq pelimden oso, gul yarım yanımda oso, bu dünya hep benim oso. Lala vano go, vano go, tu rinda coka vano go. İpek mendiz durayım, aç koynuna girayım. Vuya vuya ansar beni, yar olduğu o bilayım. Dewe çiqa rind a, pêro kêwî ya, gul û gulîştan a, bîya cence. Hay ke ser hardî ra xo rê mirad cêna, hay ke binê hardî çirmîs benê. Va namê tu çik o? Melek a. Çê kay vanê çê sima ra? Vanê Îsmaîl. Îsmaîl Atûtî. Îsmaîl Atûtî, ha. He. Bon, ti çêna na dewa, na dewa. Çêna na dewa na. Doman tornî estê? Domanê mi estê, pêro zîwijayê, torn zof ê, doman zof ê. Kes lew mi çin o, teyna binê bon de rana. He. Zimistanî kî manena? He, zimistanî kî rana. Zimistanî kî manena, nîyo? He. Morek to rê kam gureta, na morek? Morek xo rê der cîran mi rê rusneno. Ci ra has ken ya. Mi rê rusnenê. He, pêro has ken. Ez çîyo süslü ra has ken. He. Namê ma tu çik bî? Namê maya mi Elîfe bî. Ez hana Gergus de bîyara, maya mi merda. Allah Allah. Mi rîyê ma, pîyê mi ponc rê zewejîyo. Ponc rê evlenmiş babam. Çand birayê sima? Biray, pîra jû biray mi. Oğlu, yani maya ra pîra. Maya ra, maya ra jû ez ane. Pîra yani, birayê mi esto, wayê mi estê. Şîyêne wexto verên, şîyêne waro sima? He, şîyêne waro. Namê warê sima çik bî? Mendike vatêne. Mendike, nîyo? He. Sima ke ware ra ke cêrêne ra şîyêne cêr de qurban kerdêne? He, şîyêne, şîyêne gey babayê ser ma qurbanî kerdêne, babayê amêne, değiş vatêne, ma xo rê tê. Şîyêne, rame çinî bîye, ma şîme, xo rê duya ke, babayê duya ke, ma xo rê berbayme, ana hon ke hewr ama ra, ana çivke. Hînî vora, hînî vora, hînî vora, ana ma, o, ana binê lingana ma de şî, ma zor riştîm çê. Bon, baba kam bî? Kamcî, pîrê sima kam bî? Pîrê ma nika wes nî. Kamcî, Kuresanê, Bomasran? Kuresan ha, Qisix ra bî. Ya. He. Kamcî baba bî? Ma haq merdo, name değiş, merd şî. Namê de nêzana? Namê babanê vera. Nêzana, nêzana. Ben de venga Heq dêne, amêne roza Xizir de. Helbet. He, amêne ma pere dêne ci, ma xizmeta dîne kerdêne, ma ewk kerdêne, loqme dêne. Nika kes çin pîyo. Nika xatir gongil mordemênî cîranîn darîya wo, çin a. Pekî wexto verên de cinîyê baqil kam bî, ebê kam bî? Mi name vaze, na dewe ra. Ma cinî, Fînta Mawjîr esta, Kibara, Kibara cîna ewke esta, Yizîtî esta, birayê xo rê hay ke kokimê. Pêro vîyayê mêrdê xo çin ê. Merde pêrin merde. Van îyê ke jû ke cênike bî doman nêweş bî, waxto verên de şîyêne venga dîne, ebe ê ke, ê bîno ke. He, ebe ardêne. Baqil bî. He, baqil bî, helbet, baqil bî. Baqil bî. Lala çiko go, çiko go, tu nisena ra gongile zerre mi seketo go. Lala tu na a sebeno go, halê mi ne to kî ke, tu ça ez xo vîra kerdane ke, teyna ga verdo go. Elze gelimden olsun o, weraq gelimden olsun o, gul yarım yanımda olsun o, bu dünya hep benim olsun o, wax limine limine ke, to kî yara yemine. Ma xêr dî. Sima xêr amo. Namê to xêr çik o? Namê mi xêr Remzî yo. Remzî bira, Dewa Pîle, muxtarê Dewa Pîle. Ez muxtarê Dewa Pîle ana, des ponc serr muxtarînî ken. Maşallah. He. Çand xaneyê dewa sima, muxtar? Çand mezra estê, çiqas nufus estê? Hot tene mezra ma estê. Ya. Dewî 200 xane wa. 200 xane wa. Pêro Îstanbul rê %80 Gazi Mahallesi de niseno ro. Ya. Tabii diğer şehri de çinê. Pêro Îstanbul rê. Von derneğê sima esta, komela derneğê sima? Tabii dernegê ma 94 de kurulmuş bî. Yanî nika ta ma ca kerdo, wa îşte cemê virazîme. Ha, ta heya. Ta nika mekteb ma tamîr kerd, îşte xo rê köy odası olarak kullanmış keyme. Köy odası, yemekhane. Yemekhane, îşte morg esto. Ya. Cenazeyê xo ma yeri tabii ki eksiği ma estê. Ama cemevi en büyük sorunumuz cemevi. İnşallah hek virazînme. Ya. Tabii kaymakam bey rê ma qes kerd, ey vak yardım dan to. İnşallah bir vak 50 metreküp beton bidime, hek va tabi, vak dan to. İnşallah na hafta, na hafta vak yen dewa sima ziyaret ken, qat ken, çi eksik esto. Tamamlamış kim de teşekkür kerdmek üzere. Sima Pilemurî de jî, sima aşira Çerekan a, nîyo ki? Tabii aşira Çerekan a. Pilemurî, esas Çereko vanê çi Sawsen Axa hetê ma de, beyler bî o. He, doğru, tabii, Beylerbeyi, evet. Mustafa Bey de. Çereko na ortalığı Dersim, Elazığ, Bingöl, na hetê Sivas de axa ê bî, yanî wextê Osmanlı de beylik bî. Evet, beylik bî îşte. Kökenê ma Tunceli amo, uza Dewa Pîle esta, uza ra amo. Kökenê ma uza ra amo. Zîyona kî tika mesela dewanê bîn de Çereko estê, Laçino estê, Kirmeşo estê, Şadîya estê, Ginizû estê, Ginzo estê, evet, doğru. Estê. Zaf ê, Canberkî estê. He, pêro na bölgede yanî her, he, pêro estê. Pêro estê yanî bölge pêro dağılmış bî. Divrik köyleri est, dewî estê, Kanqal de estê, Ulaşî de estê, Hafîg de estê. Hepsinde pêrundî ki estê. Ya. Doğru vana. Doğru vana. Von muxtar peki, kemêne na dewe çik a? Çikê na dewe çin o? Nika acil mesela. Acil olarak şu anda altyapı, ya gerçekten, ez ke 99, 2005'te falan yanî ez ke seçip bîyane muxtar, dew çamur ra nêvejîyêne. Yanî çok emek mi da ci. İşte kaldırım taşı esto, altyapı vîra mi muxtar viraştbi sağ olsun. Hüseyin Hoca da. Elektrik esto, raya ma asfaltî, sokakê ma pêro parke taşî yê. Ha mezralarda tabii tek eksiği ne esta? Mezrada esta vana tabii. Esta tabii ama tabii pey de pey giderirler yani. Zof yardım cemî. Devlet ra şu anda zof yardım ceniz. Yani hani guriyene, mi ke siva ke çiko, zira von, ez Alevîyan a. Yani zira von. Ay pêro, ama inkar nîken. Tabii, tabii. İnkar nîken, von kardeşim, ez Alevîyan a, tu devlet a, tu dana mi. Ez vatandaş yanî. Ez vatandaş yanî ve gerçekten, sağ olsun ki tim dana. Yani her sene hizmet cen, her sene. Peki muhtarım, von sarê dewe ra nêvana çi? Birlik bi. Vallahi tabii çok şükür birliği, pêro birliği, öyle bir sıkıntımız yok. Yani ikilik yok. Dewe ma de yani kan davası, kavga vesaire bir doğa çino. Çi henen çino. Pêro birliği, dernegê ma esto, pêro yê mucuza, toplantı gemi, düğünü ma, veyvê ma, pêro piyarê ma. Yani bir sıkıntımız çino. Wes war be, Heq razî bo. Sima ra Heq razî bo. Sima ra teşekkür ken, Can TV rê teşekkür, bayramê sima kutlamış ken. Eyvallah. Ma xêr dî. Merhaba. Merhaba. Namê to çik o bira? Kasım. Kasım Köygülü. Bira Kasım. Înam ke 40 rozan ra raver pîyê to şî heqîya ho. Nîyo ke? Evet. Nam pîyê to çik bî? Binali Köygülü. Binali, bira Binali Şiyaqî ya, orte Gulnur de bimano. Nika kî 40 xêrê dey dana, nîyo ke? Nasıl, bir daha söyle. Xêrê dey, zonê ma nizonno. Senik zonno, ez senik zonno. Xêrê dey dana, 40 bîyo tamam ya, 40 yemeği veriyorlar. Ha, 40 yemeğini vereceğiz, onun için buraya geldik. Evet, annesiyle geldi, kardeşleri de geliyor. Hayrınızı Hak kabul etsin. Sağ olun, teşekkür ederiz. Vefa işte, gereke pî kal ore, mawan ore, xizmete bikeme, meştik domanê ma, ma rê xizmete bikeme. Evet, evet, öyle. Evet. Peki, wes war bê, sağ olasın. Sağ olun. Abla, namê ma xêr dî. Namê mi Saxanım a. Ya, Saxanım. Mi kî 92 yaşında pîyê min o kokim esto. Ya. Mi guret ard da, misafirliğe getirdim. Ya. Zonê ma vaze, maya mi, maya mi çor serrî yo merda. Pîyê to ora wes o? Pîyê mi wes o. Na uta işte qurbana katıldı. He. Aman loqmê xo guret. Sima sarê do pore, orta qurmane gurete, sare birna. He, ma xo ra ma loqmê xo guret. Allah kabul etsin herkese. Zaf rind kenê, pîyê to wana wes o, nîyo? Pîyê mi wes o, na uta ma berd mezela maya mi ser, ma guret arda u çê de. Qesey keno to? Ma qesey keno, pîyê mi de nelerî estê. Eke no yê muzga. Biyerî. Tamam. Vaze Xidir Koçun evi biyerî, sima rê kilamû vano. O, hem de nasıl? Ma xêr dî. Xêr selamet. Namê to çik o? Şah İsmail Yeşilyurt. Şah İsmail bira. Ti zimistan dewe de nêmanena, amnan yena înam ke. He. Qurbet de ra amnan yena. Qurbet de ra, İstanbul'da. Çi kam vatene çê sima ra? Çi Sayip a. Çi kar kerdêne waxto verên de, çi ramitêne, geçmeyê na sare na dewe? Ez qijkek bîyane şan İstanbul de, ti tawa nêzanen. Nêzanen. Anca cêray ra mi dewa, dewa sima rindek a? Dewa ma, dewa rindek a ya. Peki, to vana? Savaş ki vallahi şu anda bir şey aklıma gelmiyor. Neye ki sevkine selam mı? İşte bütün cümle alemin bayramını kutluyorum. Eyvallah, Hak razı olsun, sağ olasın. Anlatı. Ben şaşırıyorum işte. Tamam, anlatı çik o? Ayhan. Ti na dewe ra yoksa başka dewe ra? Ez Kemur ana. Kemur îtka mezra o, înam ke yok, ya dewa. Ya dewa, Kemur a. Kemur a, yok. Ya aşîra sima çik bîye? Ya ma, aşîra ma van Deli Süleymanoğulları. Ya, ne o? Öyle, aşîra ma uza ra. O, Kemur çand xanî? Valla epey var ama şimdi kimse kalmadı. Yani yeni geri dönüş yapıyorlar. Ya, yeni ne, yeni usar amnan zaf yenê dewe îtka, zimistan zaf nêmanenê. Yani manenê de amnan üç beş kişi, üç beş kişi ancak manenê. Ti ke şiya İstanbul de nişena, kotî şiya? Ez İstanbul de ra. To na dewe, çê sima kutêne hewnê to? Waxto verên de. Hetê Bekbar de. Von, Bekbar de. Von, yani İstanbul de tawa kutêne hewnê sima? Dewa, dewa sima, dew, dew, dewa to, pek, dewa pek çi, çi to. He, çi pîyê mi kotêne tabii, çi pîyê mi. Ma to wes a? Nên pîyer bî rahmetli. To yena hayalê to, aya von ya. Hiç unutmuyorum ki. Verê şêrê şîyêne, ma şîyêne bostan şîyêne, ware şîyêne, ziyare, yani. Her dakikası aklımda, hayal gibi da yani, dün gibi hayal değil de dün gibi hepsi gözümün önünde. Tabii, welat, welat rindek o, welat bambaşkadır. Oraya gittiğim zaman yeniden doğmuş gibi oluyorum kendi köyüme yani. Bravo. Orası bambaşkadır insan köyü. Ben burada yani mezradayım. Pek fazla Kamcî mazra? Ha, şey, Söğütlü mezrası. Söğütlü. He, Söğütlü. Peki, oxir bo to rê. Ma ve xêr dî. Xêr bi selamet, xêr ama wa. Xêr mi de be, namê to yo xêr çik o? Namê mi Fîntoz a. Heya. Fîntoz. Çê kam vanê sima ra? Çê Kuçik Alî vanê. Heya. Çê Kuçik Alî, na wina cêr. Maya ma û pîyê mi çin o. Damanê birayanê, birayê mi estê. Von sima waxto verên de kotî ra amey? Yê ma? Heya, kotî ra amey? Ma ez çi zon en verên. Dêrsim ra amey, kotî ra amey? Yanî ti mormekê mi rê vana? Heya. Dêrsim ke do piro herb kerdo. Heya. Heya. O zaman amo îşte, ez von o zaman cîranî zof çiştê yanî. Pira kotê suke, anîne çiştê, goç bîyê remê û şîyê. Ten dîrê çey mendê. Goç bîyê şîyê, aştê nê kî ma û pîyê nîno çişto. Ma û pîyê mormekê ma yîno çiştê. Ya. Nê qişkekê xo ra hana. Çiştê nê qişkekê. A, ca verdê, tayên vat bêrê tey bem. Guneka vato. He, guneka qişkekê. Tayên vato yox vato, ma yîno çiqa pişt ra bem vato. Tayên vato, nê vato, yok nêkerdo. Hîjî vato ez ben pişt ra. Ena pişt bik vato ez ben guneka. Zana kam bîyo? Nê, nê, nêzana. Ah, vato ez ben vato. Ta, ana xo rê milet pêro yanî qatir matir bar kerdê. Çimî reminê. Anî xo rê uza hên gureto la doman, jû çêneka, jû lazek o. Çêneke kena dewa ma de bîye. Namê daye çik bî? Hamîda. Hamîda, ya. Hamîda. Hamîda, ya. Heya. Guret ard îşte bîye nêjdê Erzingan na, Erzingan û Erzurum uza ra bîye nêjdê ame wê. Riştê Zara. Reya Zara. Tay reya Şevay Zar ro şîyo sona ya reya Şevay jî. Ya. Reya dewa ma kî na hat ro yena. Di rayê. Doğru. Tayên vato bêrê ana rayê ro şîme, tayên vato na rayê ro şîme. Jumîne ewk kerdo. Vatê jû vat tamam bêr anayê ro şîme. Reya dewa ma wa. Sifte qereqol na Bekpar de bî. Bekpar de, ya. He, Bekpar de. Reya dewa ma wa. Uza ro heyna ame wê. Ame Bekpar ra bî nêjdî ta. Tu Bekpar dîyo? Ya. Nêjdî yo qa. Ya, ya. Ame ewk kerdo, uza nişte ro vat, bêrê vat, ma rê ana. Ay ta roşim vat, ma ki ta vineytî, milet yeno lewê ma. Nî, nî domano nîcênê. Ma nîne vato, nî kata bem nîşkînme. Tayêne vato şîme, tayêne, tayêne vato bêrê şîme. Ma ki uza rayê ser uza niştîme ro, hî yenê lewê ma. Hî yenê lewê ma, nî nişte ro. Nî nişte ro, tabî camêrd şîyê dewa. Qereqol o. Nî şîyê lewe, kotê têwerte pira sima, kotê, kotê ra kata sonê. Na ha, anlatmışı domanu. Ya. Îşte, jû camêrd vanê, se beno vanê, o jû. Aynî domanu vanê, bijêr etka qayê ci kerî, ma nişkîme tey bem. Tay vanê yox, tay vanê yox nêbênme. Tay vanê bênme. Ya. No re bi kam bira? Ya. Tay vanê bênme. Hêjû vato ez ben vato. Tey yanê yanê. Vato tey bênme. Nîne guretê tey ardê. Ardê riştê Bekpar uza vinetê. Uza vinetê Bekpar ra milet şîyo lewê camêrdî. Na hawa, na hawa anlatmışı ci kerdo. Vato se beno qay aynî domanu kerê. Nişkînme bem vato. Heya. Nişkîme. Tey yanê îtka domanu nîyo ke? Domanu tey yanê îtka? Helbet. Domanu uza Bekpar ci nîverdo. Hînik va, î jû vato ez qayê ci ken. Sila Kalî vatêne. Ya. Ho mi dî. Uza verdan se û wermek bero çê xo. Îşte xo rê qayê ci keno. Vato ez qayê ci ken, ken girs. Bî girs, domanan xo de bira nîken. Xo rê amay gurêne ez şêrê. Ya. Ez domanan xo sima bira nîken. Ya. Cixis vano ez sonon tahîne. Cixis sono, Cixis pîlê na dewe bîyo, yanî pêro binê emir de dirê. Tabii. Cixis sono, cêno yeno, girs o îndî. Baba Yiğit o. Yeno, yeno na dewe. Va etka jû kokim esto, ana bonanê ma de kokim o. O girino piro mirino. Domanê xo çinê, jû lazekê xo yo xo ra. Ya. Kokim mirino, lazekê xo kî sono. Yanî bi sono, vano ez danîm son Îstanbul. Sono, hey, cixîz vano ez son hey cênîye. Sono cêno yeno. A bonanê mormek cêno. Nika bono ma cayê bonan dîn dir ha. Ya. Sono cêno yeno ben vano tamam bî vano. Ez to bi to rê bon mi gurete vano. Îtka zewezneno, îtka maneno. He. Keno bon, milet dir tay cilo beno, tay çimî beno, tay qabo çimî beno yanî milet. Ya. Hê bon de vindeno, cixîz dew keno vano ez ney bizewejnî. Nata bata fetelîno, vano bek par de jû cênîke mêrdê xo merdo vîya yanî. Namê xo nê çik bî, ci ra Yince vatêne, cênîya de henêne bîye ke. Ya. Rindeke bîye, yanî rinde bîye. Cixîz sono se keno, çito keno, haya cêno yeno. Cêno yeno ta dewe, dano ci. Vano ha to rê mina cênîke kerde. Xo rê na ro? Xo mina to rê van cênîke kerde. Çek to rê guret, hê mormek reyne winî. He. Keno î bono, wendî xo rê ay day taw gureyno, giran giran gureyno. Nam xo Îbrahîm ci ra na dewan serin de baba bîyo. Dêrik vatên baba o. Ho ki hên Dêrsim ra amo. Namê babay çik bî? Ma nîzano. Ya. Dêrsim ra amo. Ya. Nîno îşte jûbîn tarif kerdo yanî. He. Baba vano Mawjer ci ra. Mawjer. Ho nano pa nama. Mawzer. He, vano Mawjer ci ra vano. Ay zeweznenê îşte, we hewa ha. Ha çêneke ki hetê Bekpar de zewejîna. Uza Bekpar ra jû cêno. Pey ra ame dewa ma yanî, pey ra ame dewa ma de. Bon, roz ke vejîya ti venga Heq dena? Roz ke vejîya venga Heq dena? Ma nîdon. Se vana hala vaze. Ma xo rê duya o ke. Hala duya bike. Ma xo rê von Pencê Mihemedî, Nurê Mihemedî. Ha îşte yanî ez tenê nê ez nêweşîye mi de esta. Ez serrê mi 106, tam 100 serran. Damay van tam 100 atî bî tamam. Win şikir fetelên, win jê ken. Ya. Ha îşte xo rê van ma de, mi desto ver meke, keşî rê bela meke. Nurê Mihemedî, yanî duya ken, zaf duya ken xo rê. Rozê Xizir de sima se kenê, Xizir de? Xizir de, he, rozê Xizir de. Ma Xizir de xo rê îşte tay rozu cênê, tay nêcênê. Xo rê roza xo ke ame, loqma xo pozîme, keyme vila. Heya, na hewa. Of, êndî kokim an îşte welim çin. Ma nîbeno. Ma çay nîbena mi. Beno, yeno. Ez yaramîse çik beno êndî. Mi desto ver meke. Destan oya, lingan oya. Xo ra na wa duya ke mi desto ver meke Allah. Peki. Wes war be, Heq razî. Nafa kî. A roze rew rew mi hewn dî. Ya. Hewn de ez taw nîyana, ez kor ana, ko. Ko na kor an, ko na serê xo duzo rindek o. Serê koy. Hên dûr şana. Ya. Nata bata qayt ken kes çin o. Nata bata qayt ken nê veng o, nê vaz o, kes çin o. Tene şane fetelîyane. Ma qayt ken ya ju bon haza olsun, ana mi ra dûr. Ya. Bon o. Vanî na îta çi esto. Nişkin şîrît karî halanî. Mi nêcênî zerre. Nata bata qayt kerd, şan giran giran. Giran giran şan, riştan. Hana nêriştan çi notane. Di tene Baba Yigit, ju Baba Yigit, ju nîya ewk o. Camêrdê. Hay uza lewê çêyî de, ver çêverê çêyî de nîya ez yenê sonê. Yanî, nû hîn ez dîyan, nîdîyane. Şan riştan zî bivîn şî. Çinê. Vana sekî kam ta esto nîya tersanê yanî tersin. Xo rê duyayê ke nata bata. Şan ver çêverî, ver çêverî. Şan verê çêverî, kes çin o yanî, kes çin o. Şan verê çêverî. Nîya mi qay bano kerd. Nîya ken, nîya ken, nîya ken, mi va mekişî. Hala verê çêverî berteng rind çêverî hay asin ez. Giran giran şan tersin yanî. Giran giran şan riştan verê bono. Mi rê qayt kek di ten çêverê tey. A jû haska û jû taw. Çêverê. Ho ke kes çin o. Qe veng vaz çin o. Kes çin o, giran giran şan rin verê çêverî. Qayt ke camî hay tey, camî. Pencere. Ya. Pencere hay tey. Şan verê çêverî de pencere min qayt ken. Qay pencere, qay zerrî ken. Ya. Pencere qay zerrî ken. Mi rê qayt ke di wade, jûye hawa, jûye nawa. Ha, jûye kile tey vêsina. Kila, na kila vêsina. Ha, jû kî na hewis kesk o tey. Ha, ka kesk, kesk o ya, na hewis kesk. Hewis kesk o, hên ke na kesk o, hên ke zerrê xo rindek o. Na to ra sa vajî. Ha jî kile tey vêsina. Na rim xo ra ci ke. Hên ke rindek o zerrê xo, hên ke rindek o. Tey hewis, tey hewis kesk vêsino. Hasar bîya hewn dîyo to. Ha? Von hasar bîya to hewn dîyo. Hewn o, heya. Qa ci ke xeylê qay mi ci kerd. Bir deme şan xo ke wey no hewn o. Tirja hewis kesk. Mi va îta cenem o. Mi nîya va yanî. Ta cenet mi va. Va ez şon cenet. Mi hên va. Hana, hana, von cayê mi cenet o. Înşallah. Wes war be, Heq razî bo, sağ olasın. Wes war be, von Heq razî bo. Sağ olasın. Zana ma vaze. Namê to çik o? Namê mi Xidir o. Namê pîyê to? Velî yo. Çê kam vanê sima ra, apo? Ma ra çê Welê Kêkê Rayberî vanê. Çê Welê Kêkê Rayberî nîyo ke? Ha. Kotî ra amê kalikê sima, pîyê sima? Kalikê ma îşte ewk ra amo, Dêrsim ra amo. Dêrsim ra amo, nîyo ke? Dêrsim ra amo. Yani çok erken gelmişler. Rew amê, rew vana. Ya, rew amê. Dewa, dewik zon. Xo vîra kerdî, aklımda değil. Gelmiş köyü de biliyorum. Dêrsim ra ame, köyü de biliyorum, aklımda. Vîra kerd vana ya. Çand çê ame apo, çiqasê milet ame o zaman? Wera jû çê sima ame, yoksa zewna kî ame? Yoksa var, vardır. Nî Alevi birkaç tane gelmiş, herkes peşinde gelmiş. Bu çevre çok var yani. Ya, ya, zaf ya, durum. Bon, pîrê sima kam ê? Pîr, pîr, verende kam amenê? Pîrê ma ta Çetinkaya ra bî, uza gurete, bilmiyorum. İlk oradan gelmiştir. Ya, amenê sima, amenê rozê Xizir. Amenê. Heq dênê. Cem girêdê, cem bağlardı. Ha. Van apo, na cemê verên çutir bî, ma rê qesey bike. Cemê verênî. Ya cemê verênî çok bir işte. İçeriye giriyordu. Ha. İşte şimdi yapamam ama şimdi yapamam. Biliyordum. Ya. Evvel söyleseydi ben yapardım. Loqme ra, loqme ra amenê, ênî yo ke. Gulvang guretêne, bavo, bavo gulvang dêne ci. Cem evi, ceme geldi, hak lokması şah versin, biz yiyelim. Demine hü diyelim. Ya. Yani bunu biliyor, bak, aklımdadır. Peki bavo keramete vetêne to a? Valla keramet birkaç tane vardı. Bazı keramet ateşe giriyordu. Ya. Onları bilmiyorum. Bizimki ateşe girmiyordu. Ya. Dua imamı söylerdi en fazla. Dua imam, dua söylerdi. Van apo, rozê Xizir de sima se kerdêne? Rozê Xizir de. Rozê Xizirî 3 gün oruç tutuyordu. Ya. Qirbanê kerdêne kemî. Her jü bir şeyleri yapar. Kerdêne vila. Ama zaman geçti. Zamandan zamana fark eder yani, insan da değişiliyor yani. İnsan değişilmiş hepsi. Sen kimseye şey yapamazsın. Rozê Îmamû de se kerdêne? He? Rozê Îmamû de se kerdêne bu? Rozê Îmamû 12 imam tutuyordu. Ya. Ha. Ya. Su içmiyordu. O nêwerdêne, goşt nêwerdêne, piyaz nêwerdêne, hak nêwerdêne, nêwerdêne. Onu nêwerdêne. Ama şimdi öyle bir şey yok. Değişildi dedim ya. Ya. İmamları şey bilmiyor. Benim babam 12 imam tutuyordu. 15 tutuyor. Üç de karşı çıkıyordu. Doğru, Ana Fatma Masum Pak. Ya. O 15 tutuyordu ya. Ha, ben Xızır'da dünyaya geldim. Namım Xıdır Nupa. Xızır. Xızır, Xıdır ya. Xızır'da geldim. Ama maa to çi çax şîye Heqî ya? He? Maa to kamcî tarix de şîye Heqî ya? Valla, 32'de. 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 Ben anamı görmedim. He. Ne söyleseydi o söylenmez şimdi. Tamam. He, söylenmez. He. Gizli sır dedin ya. Ya, ya. Tamam, mağaza, tamam. He. Ya. He. He, şimdi dereza. Ne diyek? O zamanın bu zamanı çok fark vardır yani. Bak babam 15 kur hem de imamı da su içmiyordu babam. Kendi babamı söylerim. Tabii, tabii. Tabii bir de babaya bağlıdır. Vano, apo, pîlê na dewe kam bî, ileri gelen o kam bî? Waxto verên na. Şimdi kimse yok. Waxto verên na kam bî? Yani ne şey. İleri gelen o hanedan o kam bî? Hanedan, vallahi işte kim ekmek verirse o hanedan işte. Allah'ı tanımayan, kulu tanımayan vardır. Bu köy hepsi iyidir. Cığız bî, cığız. Cığız vardı. Pîlê na dewe bî. Pîlê na dewe nêbî. Canım o zaman işte şunu yapıyordu, bunu yapıyordu. İnsan kaçakçı, kaçak bî. Zewna kam bî, zewna? Zewna kam bî van, ileri gelen? Ya yok işte. Türkoğlu çevrede, Türkoğlu benim öz dayımdır. Xalê to yo. Türkoğlu diyordu, kokum her bir kutuk mu kokum mebi, zor. Hem vatene yok. Yalnız her şey şimdi mezara gideriz. Efendim bilmiyor, bilmiyor yani mezara gidip ne demek? Bir Fatiha oku. Yani Kur'an okuduktan sonra Fatiha nedir? He, ne anlamıyoruz yani. Mesela ben Türkçe de söylüyorum, Arapça da söylüyorum yani öğrendim. Ma ti ke vaze ya Xizir, ya Heq, ya Duzgin, ya Bamasur, ya Dewrêş Cemal, nêbeno? Ya Elî, ya Ana Fatma. Nêbeno, nêbeno. Var. Ya. Yani dedeler de var, o dedelerde var. Çeşit çeşit dede geliyordu. Tabii, tabii. Ya. Bamasurlular geliyordu, bilmem kim geliyor. Zaman kayboldu yani, zaman kayboldu diye. Tora ne diyeyim? Peki abi. Yani toa vana, toa vana, nê ke ma gos danê, toa vana. Milet rê, sarê dewa ho rê. Jû lawike vaze ma rê. Jû lawika kana ma rê vaze apê. Hatira bimano ma rê. Çi, lawike. Lawika kana vaze, vaze jî. Lawike nişkin vaj, lawike. Çiqasê ke vat. Lawike ayık sadamın bir ezber. Lawike vaze, çiqasê ke to vat apê. Ho zorlamış meke, çiqasê ke to vat ma rê vaze. Eke bese kena. Ali abi, ayaklarını da aşağı indirirsen. He. Amca. Apo linga rone niya? Linga belki evge rone. Ron, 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 ron. Ha, linga bir derke, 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 derke. Ha, ha. Hala vaze, ma rê jû lawike vaze. Ya ne söyleyeyim bilmiyorum ki. Lawike şimdi söylemem de ama. Hala vaze, vaze, jûye vaze, jûye vaze. Kamcî ke ame aqilê to aye ma rê vaze, apo lawike. Gafil kaldır göynümdeki güman, bu mülkün sahibi Ali değil mi? Yarattı 18 bin alemi, rızkını veren Ali değil mi? Yarattı Mircan'ı, o da oldu düşman. Ali'ye kast oldu, son oldu pişman. Hangi kitapta var Ömer'le Osman? Kur'an'da okunan Ali değil mi? Eyvallah. Heya, jû kî kilame var ma ze. Jû kî lawike ma rê vaze. Ali dedi nasıl güldü. Tabii, tabii. Yani sonra hoşuna geldi. Tabii ki. Söylemem ben, söylemem. Jû kilame vaze. Zaman, zaman öyle zamandır, zamana göre. Ama apo, zaman se bikeme. Şimdi vaze ki qayît bijeme ha. Şimdi kilamanê verêno ma rê jûye vaze, eke bese kena. Ben Ali bilmezim, kavlu hudadır, onun için okurum Heciden aldı. Heciden nalet etmek hem sezadır. Bu dünya fanidir, güzel, sıkay nişkin var, peyrani onu, bu, bu dünya güzel bir gelidir, herkese sever fakat kimseyle evlenmez. Gönül gel seninle muhabbet edelim. Kimseyi araya alma gönül. Ya benim kimim var, kime yalvarayım? Kaldır kalbimdeki yarayı gönül. Solmasaydı dünyada güzeller solmadı. Aha, bu dünya kimseye kalmaz. Ha, herkesi sever fakat kimseyle evlenmez. İyi bir insan ol. Şerê rindî. Rind me, tu senî bira? Hoş geldin. Hoş bulduk. Qesey bike, kotî ra yenê? Xêr amo wî. Mezar. Sağ olasın. Mezar Quran xandin. Mezelê îmegan hebûn. Mezelê xêr rakirin, Qurana wan hebûn. Jan gundî wa? Ez gundê Paciyan me, Îmraniyê me. Ama buka viran me. Bak ne güzel Kürtçe konuşuyor. Buka viran me. Qîza Paciyan me. Qoçgirlî me. Qoçgir dizanî. Ama vana axit makit tine bûn. He, axitê me daha xaşin e, daha rindikin e. Şimdi bu na mezela Daha ölü yani ölmüş. Şimdi mezarını kaldırıyorlar. He, zanê ma. Mezel dano we? Mezel darno, Quran wendo. Ya. Millet yemek werd. Ya. He, öyle işte. Na dewe de manena? Ez na dewe de ra ne, na dewe de manena. Yê mi von, jû ke şî heqê o ser var ke, var ser bu var, orada me zengin danê mezel. Ma zaten ma kinkeyîme, serra xo ke bîyê tamam hana darîme we. Ya, hana Quran wanenê. Zengin danê mezel lo, xêr danê. Aynen, aynen öyle işte. Serra xo ke bîyê tamam, zengin danê piro, bu sefer de mezel darno. Nafa yemek danê. Ya abla vana serê Qoçgirîye ağıt vano, Kurmancî. Kurmancî ağıt vanê mezel de, yî ke to vanê? Ney, ney, ma to no. Vanan tunel, ne hela Qoçgirîye he ya. He, ya ağıt vanê. Ya ma ber bino xo ser, ber bino yanî. Yeme dengê xer radikin, dengê xer radikin, kilaman dibin ser cenaze, kilaman dibin, yeme daha değişik e. Yeme daha dertli ne. Ma ewro Quranê bîye. Çîyê mezelo da. Quranê dî, ma şimdi Quran amay, dewe ma bir top amay. Quran'ı dinledik. Ma Quran gosti. Non werd. Lokma werd. Lokma yani, lokma werd, he. Ondan sonra nay pêro dağılmış bî. Ya. Ya ma von jû ke şî heqê o, varo, varo, o sar zengin danê mezel, o mi danê we. He, he, ben nika hên nîken işte. Ya. Ya tay hên kene, tay rew darne we. Ya. Böyle de şey kene işte. Ya dewe de man ramana ya ki İstanbul ra. Amnan yena. He. O biçim. Ya. Ya. İstanbul ra ne? Ya. İşte, ses aç müter ana. Tamam. Ya, ama nişanı. On doğa sima rind a, dar ber, meyve, sebze, şey hast o. Vallahi pek çin o ya, öyle ana new, new, new da. Ne daha 10 senelik falan. 10 serrî, 10 serrî ana. Nana da. He. Peki. Wes war bî, sağ ol. Teşekkür ederim, sağ ol. Ha. Merhaba. Ma xêr, ma xêr dî. Merhaba, xêr. Çitur a, rind a? Rind, rind a ser. Kot ra yena? Ez naca ra mi, Quran ma bîye. Şî mezel sima. Ha, mezel. Ya, ti kî na dewe ra? Ez Hetkan ra. Hetkan. Hetkan mezra Hetkan ya kî dewa? Hetkan? Dewa ya kî mezra? Dewa, dewa, mezra. Yani. Dewa, nîyo ke? Dewa. Çand dewe estê, çand çê estê Hetkan de? Valla ez pek nîşonî Hetkan. Hetkan de mezba de ponc, şeş, hewt tane çê estê. Ya. Peki. Oxir bo. Oxir bo. Sağ ol. Ma xêr dî. Xêr bi silamet. Kot ra yena? Vallahi Quran bîye, mezel der bîye, ma şîme Quranî, yemek werd, Allah kabul etsin, Allah boşa götürmesin. Ya. Ma sima çay o zaman nîyamay uza, ne oldu? Jü ap, bir kokum idi qesey kerd, ma şîme uza cetna. Ma uza jü kokum bîye, uza bir sürü bir dibal şêr yemek xo bere. Ya, ya, şêr yemek xo şêr. Xora Allah yardım etsin herkese. Ma xêr dî. Sağ ol, teşekkür ederim. Namê to xêr çik o? Mustafa. Mustafa. Mustafa, Ap Mustafa. Ti na dewe de manena ya kî amnan yena? Amnan yena. Ma amnan yena. İstanbul'dur mu? Ti na dewe de bîya pîle? Tabii, ez na dewe de bîya pîle. Wexto verên sima çi ramitêne na dewe de? Yahu ben 30 sene burada kaldım, ondan sonra gittim. Verende çi ramitêne to? Payîzo ramitêne, cew ramitêne, fîke ramitêne? Yahu herkes tarlasını sürüyordu yani. Çi ramitêne vano, ha, çi ramitêne? Genim ramitêne. O boğda. Mal davarla uğraşmış beni. Ma hêgay çintêne. Hêgay çintêne. He. Vaş tapil kerdêne. Elbet. Kolî ontêne. Sima velg birnenê wexto verên de? He. Velg birnenê, yok ya? Elbet birnenê. Sima ardêne malî. He. Ya, ya. Doğru. Çiçek kerdêne topardêne, roş kerdêne top. Roz ke sodir vejîya se kerdêne, sima se vatêne çi, ne vatêne çi? Roz ke vejîya sodir. Ma vatêne Allah can weşî bido ma, ma xo rê kar xo bikîme. Çêna na dewa yoksa başka dewa ra amay? Ez Şêrku ra amane. Şêrku ra. Buraya bağlı yani. Ez Zerdew ra. Ya. He. Tamam. Allah size sağlık versin, iyi bayramlar. İyi bayramlar. Aha, merhaba. Ney? Ma xêr dî. Tamam, ma xêr dî. Aleyküm selam. Çitur a, rind a? İyiyim, sağ ol. Zanê ma nêzana to apo? Nêzon beno. Ma qesey bike zanê o. Ti na dewe de ama dîna ya kî qurbet de bîya, kamcî de? Ez İstanbul de bîyane ama ana dewe, 20 serra ke dewe der a. Dewe der a, nîyo ke? Evet. Çi mal dawar esto, çitur geçim o kena? Mal dawar to çin, ju kor topal hanım var, bir de ben var. He. Von, teqawetêna to esta, emeklîyêna esta yanî? Emekliyim. Ya. Kot gurîya? Belediyede. Yê serê nay kay pêro belediye bî emekli. Belediye ki mebî, ma nika ta dewe de jumîn werd. Doğru vano. Kar çin o, îş çin o. Na welat de kar îş çin o ha. Hiçbir şey yok işte. Ya, ya, von kar çin o. Von, çê kam vanê çê sima ra? Ma ra çi? Ey Zalifati vanê. Ey Zalifati. Von, ana dewe de em aro verên yê kam bî? He? Are, are yê kam bî? Are. Are. Ha, değirmen yani, are von, are, are yê kam bî? Are keş çinî bî. Sima kotî bi şîyêne are? Mi pêro bizim etrafımızdaki Gınili Paşa hep almıştı. Van are kot bî, are, are. Are. Değirmen neredeydi? Değirmen, are. Değirmen, ju na, ana hete bek pardı. Kam gurenenê? Are kam yo uzka? O çê Hese Gul gureyne. Ha, aya von ha. Aya. Bek par ra çê Hese Gul gureyne. Ya. Doğru mu? Sima kamcî aşîra? Çarekijim. Çarekanê, pîrê sima kam ê? Pîr, pîr. Kuresanê? Pîlê ma Kuresunî. Kamî? Leşkeren, leşkerû. Ya, koca leşkerî nîyo? Koca leşker. Ya. Ama Minara Kaya de bu şey, Kangal taraf. Kan, hetê Kangal de nîyo? Ya. Ya, amenê sima rê. Murşîdê sima kam ê, murşîdî? Murşîd çinê bî. Na Bamasur nêbî, meclis o. Bamasur bî, keş Bamasur nêkerdên.